Nihin i ka chim duhmi cu Khrihfabu kong si. Khrihfabu hi Bawi Jesuh Khrih nih thawkmi a si ti kan theih dih. Kan Baibal ca chung mah te ngan 16 a hme 18 chungah Khrihfabu ka dirh lai i Satan ṭhawnnak khuamuihnak zong nih a tei lai lo timi a chimmi a um. Mah kha Khrihfabu kan timi kha zei bantuk bu dah a si ti ruah pah a hau tiah ka ruah. Khrihfabu kan timi hi minung nih bu kan tuah tawnmi he aa lo lo. Laimi nih siseh Kawlram mi zong vawleicung khua zakip ah bu an tuah cio. Nainganzi bu zong a um. Cun bianabia tennis a tu duhmi hna bu zong an tuah. Golf a tu duhmi hna zong nih bu an tuah. Cun social club timi Rotary Club timi pawl zong an tuah. Boy Scout ti bantuk, Girl Scout ti a phunphun an tuah cio. Le kha bantuk bu le kan Khrihfabu aa dannak cu hi hi si. A dang bu vialte kha minung i tuahmi si. Vuatana a ngeimi kha an i kom in tuah. Bawi Jesuh Khrih cu amah nih a tuah tikah amah duhnak in amah aa timhmi a chim i cuticun si awk a si timi a sawmmi amah zultu hna kha cu chungah cun member chungtel ah a chiah hna. Cucaah Khrihfabu hi a ngeitu taktak cu minung kan si lo, a thawktu zong kan si lo. A ngeitu hi Bawi Jesuh Khrih si, a thawktu zong amah a si. Cucaah cun vawlei mi nih kan tuahmi bu he aa khat lo. Pakhatnak. A pahnihnak ah hi Khrihfabu hi mah Bawi Jesuh nih Satan ṭhawnnak, khuamui ṭhawnnak zong nih a tei lai lo a timi a si. Vawleicung bu tuahmi vialte nih kha bantuk kha an bu kong ah ahohmah chim khotu ding an um lai lo. Bawi Jesuh Khrih pakhat lawng a si. Cun a pathumnak cu Bawi Jesuh Khrih kong kan chimnak paoh ah a Khrihfabu kha a thar in thawk lengmang a si. Vawlei khua zakip ah Bawi Jesuh Khrih kong an thanhnak paoh ah Khrihfabu a um dih. Khrihfa um lonak, Bawi Jesuh Khrih kong an chimnak minung zumtu-nak paoh ahcun Khrihfabu an um dih. A sullam cu Jesuh Khrih a zumtu Khrih, Khrih i fale kha a bu tein kan um tinak si. Khrihfa Jesuh Khrih a zumtu a fale kha a bu tein kan um. Kan i ṭhekdarh lo, kan duhnak paoh kan vakvai lo, a bu tein kan um tinak si. Vei ah Israel mi zong khi Moses nih a hruai hna tikah i pumh dingah an i auh, an i kawh tikah tu tuki an tum i mah cu tuki tum a theimi vialte an rak i pum i mah kha ti aa pummi kha Hebrew holh in kahal an ti hna i vei Pathian aw auhnak a theimi vialte rau ti tluk kha si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih zong nih amah nih a kan auhnak kong amah auhnak thawngṭha a theimi vialte kan i pum i kan i fun i a bu in kan um kha Khrihfa kan si cu si. Mah kha ti a bu um kha Bawi Jesuh Khrih nih a timi cu vawlei khua zakip ah va kal u law a ka zultu va canter hna mi kap mi kip kha ti si. Cucaah amah zultu a cangmi vialte kha bu tein an um cio dih. An um lonak um lo a um dih. Cun a dang phun dang te si rihmi cu a bia mi khi Khrihfabu kan timi hi Greek holh ahcun ecclesia an ti. Kalleo timi in a ra. Kalleo ti cu auh ti si. Ek ti cu chungin ti si. A sullam cu lawki mi chungin auhmi ti khi si. Cucaah cun Khrihfa kan si tikah hin vawlei mi, lawki mi, khuavel mi chung i chuahmi auh i ra chuakmi pawl phun khi kan si ti khi si. Cucaah cun Khrihfa kan ti nih mah cu zawn cu a sawh lo nain Mizo vei zo Mizo holh i kawhhran timi khi vei mah cu a bia sullam te cu sawh pah te ka ruah. Kawh ti cu auh, hran ti cu dang tein chiahmi khuavel mi chungin lawki mi chung auh i a hran te chiahmi khi Khrihfabu cu kan si. Le cucaah cun nihin zong ah hin mah kha bantuk a dang tein lawki mi chungin auhmi kan si, kannih cu a dang tein kan um timi kha theih peng a hau. Rom cakuat a ngan 12 a hme pahnih zongah Paul nih a timi zei ti a ti ahcun vawlei i a ummi minung nun kha cawng lengmang hna hlah u ti si. Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nun kha cawn ding, vawlei i nun kha cawn lengmang ding si lo, midang a bu dang te kan si tinak kha si. Le cucaah cun atu chan ah hin kan Khrihfabu umtuning zong zoh haumi cu vawlei minung he lawkihmi he kan i lo tuk maw ti ralrin ngai hau. Vawlei he mi he hin kan i hawikom ṭha tuk maw? An duhning kan zulh tuk maw? An saduhthah khi kan tlinter maw? Khrihfa nih maw kan nih cu a dang te kan si, Jesuh Khrih duhnak kan zulh deuh, a duhnak kan tlinter deuh ti ka dah kan i timh deuh ti kha ruah ngai hau. Kan ruahnak ah Khrihfami nih kan ruahnak ah cun Jesuh Khrih a zultu cu lawkihmi tining he cun aa dangpi si. Aa dannak pakhat chim vai ka van chim hmanh lai mu rak ngai hmanh ta la. Bawi Jesuh Khrih nih aa dannak a chimmi cu zei dah ti cu kei cu vawlei cungah ka um nain vawlei mi ka si lo. Bawi Jesuh Khrih a zultu zong a timi hna cu vawlei ah nan um nain vawlei minung nan si lo ti. Vawlei nun in nung hlah u, vawlei minung nun hlah u, vawlei mi nan si lo. Vawlei ta nan si lo, keimah ta nan si ti si. Le cucaah cun Jesuh Khrih ta kan si caah Jesuh Khrih nun cawnpiakmi kha kan zulh ding kha a si. Vawlei nun kha cawn vawlei tining kha zulh ve si loin Jesuh Khrih ta kan cawnmi kha zulh ding kan si. Tuchan Khrihfabu ah phan awk um Mirang holh cun danger timi phan awk ummi cit a si tiah cun Khrihfa kan si nain vawlei lawkihmi nun kan cawn peng khi. Kan hmur kan ka zong kan cawn peng. Kan zia kan za zong kan cawn peng. Kan um kan tlan nak zong kan mah ning amah ning in kan cawn peng. An duhmi kan duh ve, an zulhmi kan zulh ve tikah vawlei nih a kan tei deuh. Khuavel mi nih an kan tei deuh tinak a si. Le cucaah mah khakha kan Khrihfa ziaza kan va chim kan holh kan tuah kan tanmi vialte khi zoh usih law kan pawngkam i lawkimi he kan i hlat maw hlat lo dah maw kan i naih tuk dah maw kan i khat dah ti khi ruah ngai a hau. Khrih ta kan sinak kan i dannak zei dah si ti khi biapi ngai in ruah haumi si. Khrihfami nih a hram thawk te an tuah tawnmi ka van in chim hna lai. Tlawmpal te chim zong ka chim cang rua ka ti. Zultu a ngan pahnih a hme 42 in 47 tiang nan rel si ahcun zeidah um ti ahcun thil pali a um. Pakhat zeidah si ti ahcun mi tlawmte an si nain an thilri ngeihmi kha an i hrawm. Rawl zong an ei ṭi. Hmunkhat te ah lunglawm tein tangdor tein an um ṭi. Mirang holh in fellowship timi, a Greek holh in koinonia timi khi Lai holh cun pawlkomhnak, i komh, i funtomnak a bu tein um timi khi a hramthawk tein an rak tuahmi. Mah cu um sawsawh hmanh si loin an thil hna an i hrawm. Rawl an ei ṭi. An rawl ei ṭimi ah khin lunglawm tein an ei ṭi. Tangdor tein an um ṭi. Mah kha nun kha mi tlawmte si hmanh hna sehla a nuam ngai lai ti ka ti ṭheo. An thinlung aa khat, an rawl ei ṭi si, an i lawm, tangdornak khan um kha Khrihfa nun ziaza a ṭhami cu si. Bawi Jesuh Khrih thawkmi. An i funtom, an ei ṭi, an ṭhu ṭi, bia an i ruah ṭi, khua an sa ṭi, pakhatnak. Pahnihnak ka chimmi cu Bawi Jesuh Khrih nih zei dah tiah cun zultu hna nih a cawnpiakmi hna, zultu mi hna nih an tuahmi zei a si tiah cun Bawi Jesuh Khrih zultu, zultu 12 hna nih an cawnpiakmi hna kha an cawn peng ti si. An cawn peng. Khi Mirang holh i apostles teaching timi khi lamkaltu hna cawnpiakmi kha an cawng peng. Mah kha cawn kha i nautat ding si lo nifatin tein an cawng. Atu chan Khrihfami nih kan ti tawnmi cu cawn kan daithlang. Mino zong kan daithlang, upa zong kan daithlang, Khrihfa upa zong kan daithlang, cawn kan zuam lo. Sihmanhsehlaw hmasa bik Khrihfa mi hna nih zultu hna nih cawnpiakmi kha an cawng peng. Mah kha zultu hna cawnpiakmi timi kha kan Baibal thar chung khi zultu hna cawnpiakmi cu si cu. Cucaah cun zultu hna i cawnpiakmi kan Baibal cathar cawn khi kan Baibal cahlun zong va si ai kon cawn khi Khrihfami nih i nautat ding si lo biapi tuk. Kan cawn lo ahcun kan pial lai a fiang. Baibal ca kan theih lo ahcun kan cawn lo ahcun kan pial lai ti kha a fiang. Mah kha ka pahnihnak. A pathumnak ahcun zeidah an tuah ti ahcun nifatinte biakinn ah an i pum ti um. Nifatinte zarhkhat voikhat si lo. Nifatinte biakinn an i pum. Mah kha pumh kha a biapitnak cu Baibal ca an cawn lawng si lo. Pathian sinin zei bia dah kan theih lai? Baibal ca kan cawnnak in Pathian sin zeidah kan theih lai ti kha biatak tein an tuah. Mah kha ti an cawnmi kha lam an pial lonak biapi tuk. A cawng lomi kha an pial ṭheo ko. A cawngmi kha an pial lo deuh ṭheo ko. Cucaah tuchan zongah Khrihfa tampi nih Baibal ca cawn hau lo ve, sianginn kai hau lo ti tawnmi kha biapi tuk ah lak ding si lo. Cawn kha Khrihfabu hramthawk in an cawng. Cun a palinak cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih a khamhmi hna kha cu bu chungah cun a rak fonh chih hna i an karh chin lengmang ti a um. Mirang holh kan ti si ahcun tuchan Mirang holh kan hman i evangelism ti khi si. Anmah Khrihfa ciami hna nih Jesuh Khrih kong kha an chim i mi an sawm i an bu ah khan rak luhter lengmang hna. Le cu pali cu Khrihfa hramthawk tein an thawkmi a bu tein an um, rawl hna an ei ṭi, thilri an i hrawm. Nihin ah Khrihfabu a ngan tikah thilri i hrawm cu a fawi ti lo, a si kho ti lo nain hmunkhat te lungkhat tein rawl ei ṭi hna khi thinlung i funtom khi a ṭha bik ṭhiamṭhiammi a si. A pahnihnak ah zultu hna nih an cawnpiakmi kha Khrihfabu nih an cawn lengmang, an cawng lengmang, an cawng lengmang. Cawn kha hohmanh i nautat ding si lo. A pathumnak i a biapi ngaingaimi cu nifatinte biakinn an phan. Nihin kan Khrihfabu chan ah zarhkhat voikhat hmanh biakinn kan phanh lo khi kan tlakcham ngai kan tlakchamnak ngaingai si. Annih lio ahcun zarhkhat voikhat biakinn an phan. A biapi tuk. A donghnak ahcun Khrihfa Jesuh Khrih kong an chimnak khan mi tampi nih an rak komh lengmang hna, an rak komh lengmang hna. Palinak. Cun a panganak i chap rih ka duhmi cu a si tiah cun kan Baibal ca chungah khin atu lamkaltu ngan pahnih hme 42 47 kar khan zei um tiah cun khati khan Pathian an biak i biakinn zong ah an kal i Baibal ca zong an cawng i rawl zong an i hrawm i Khrihfa a thar an luhter lengmang mi hna i biatak tein Pathian an biak kha midang nih lawki mi nih an zoh hna tikah zei an ti an hmaizah ngai hna ti um. Khati Pathian biatak tein i seh in Pathian biak kha a rak kan zohtu hna nih an kan zoh tikah ah hi nu hi pa cu a Pathian biak aa biatak tiin hmaizahnak peknak lam kha si. Atu chan ah especially mino nih biakinn ka kal ahcun ka hawikom nih an ka nihsawh lai. Khrihfa ka si ka ti ahcun mi nih an ka nihsawh lai, an ka nautat lai ti hna kan ruahmi khi a rak si lem lo. A hlan tein an Pathian biaknak ah aa biatakmi khi Pathian zong nih a thluachuah hna, pawngkam ummi minung hna zong nih hmaizahnak an pek hna. An hmurka in a chuah lo zong ah an thinlung te cun hi nu hi pa cu a Pathian biak ah aa biatak ti khi an nei. Mah khakha a hlan te Khrihfabu an kal ning si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih Lawki mi chung a auh hna i a zultu 12 zong a auh hna i zultu 12 mi tampi an auh hna i khati khan an karh chin lengmang i Khrihfabu timi kha Jesuh Khrih fale a bu ten kan um. Lawki mi lakin kawhhran a hran ten kawhmi kan si. Amah kan biak, amah kan thangṭhat, a bia kan cawn, Khrihfabu a min kan karhter. Khati a nungmi Khrihfa kha hlan lio pin an rak thok cangmi sinan chan tampi ah nihin ni tiang mah kha a nung ko. Khrihfa si cu mah cucu si. I hrawm, Pathian biakṭi, Pathian bia cawnṭi, Jesuh Khrih min karhter. A hlan lio zong a rak hmaan, nihin ni zong a hmaan ko lai. Cucaah nan umnak ka cio ah Khrihfa kan ti si ahcun mah cu tah kan ngei maw ti rak cek cio hmanh u. Nan, nan, nan rak i ceknak le khua nan khannak le nan tawlrel nan khannak ah Pathian nih thluachuah an pek ko hna lai. Ka lawm, Pathian nih in umpi hna seh.